Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma tasha'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Yang bermaksud, dan tidaklah kamu berkehendak melainkan Allah juga berkehendak. Allah Tuhan semesta alam. Tiadalah kamu berkehendak melainkan Allah juga berkehendak. Dan tidaklah akan berlaku melainkan apa yang Allah kehendaki dan bukan yang apa engkau kehendaki. Maka jika kamu tidak mau menundukkan kehendakmu pada kehendak Allah, maka Allah akan jadikan kamu penat, letih bagi mewujudkan apa yang kamu kehendaki. Sedangkan akhirnya tidak akan terwujud, tidak akan berlaku, melainkan apa Allah kehendaki. Mudah-mudahan ucapan yang mulia ini sentiasa menjadi ingatan kita, sekaligus menjadi panduan hidup kita, agar kita sentiasa menyadari dimanapun kita berada, siapapun kita di dunia ini, orang kecil atau orang besar, dalam keadaan apapun kita di dunia ini, susah, senang, kaya, miskin, sehat, sakit, sentiasa menyadari akan kedudukan, akan posisi kita yang sebenar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adalah kejayaan yang sebenar. Orang yang berjaya, yang sebenar berjaya menurut agama kita, bukannya orang yang kaya, yang sehat, yang segala-galanya. Orang yang miskin, yang sentiasa sakit, belum tentu ia orang yang menderita dan orang yang gagal. Karena orang yang berjaya, yang sebenar-benar berjaya, orang yang sentiasa menyadari siapa dirinya di hadapan Allah, di mana posisinya di hadapan Allah, sehingga sikapnya kepada Allah benar-benar mencerminkan si seorang hamba yang hakiki,
di hadapan Tuhannya yang Maha Mencipta. Dalam keadaan apapun dia, senang atau susah, kaya atau miskin, sehat maupun sakit. Sikapnya kepada Allah, kesadarannya sebagai hamba yang lemah di hadapan Allah tidak akan berkurang. Sebab itulah ucapan yang mulia dan dibahaskan oleh ulama silam yang saya bacakan tadi. Saya selalu menyebutkan kalimat itu. Sebenarnya lebih mudah mengingatnya dalam bahasa Arab karena hanya daripada patah kata. Disusun daripada patah kata, yakni apa namanya dalam bahasa Arabnya, anta tasha, anta turid, wallahu yurid. Kamu berkehendak. Pada masa yang sama, Allah pun juga berkehendak. Wala yakunu illa ma yurid. Sedangkan tidak akan terwujud, tidak akan terjadi, melainkan apa yang dia kehendak, bukan yang engkau kehendaki. Sebab itu wa illam taslam ma turidu lima yuridu athafi ma turidu. Jika engkau tidak mau menundukkan, tidak mau menyadari bahawa kehendak tak mau menundukkan apa yang kamu kehendaki kepada apa yang dia kehendaki, abaka fi maturi, pasti dia Allah akan menjadikan engkau penat, letih, dan kecewa untuk memenuhi apa yang kita kehendaki. Wala yakunu ila ma yurid. Kerana yang akan terjadi, yang akan berlaku nanti, kesudahannya bukan sana yang kita kehendak, tapi sebagaimana yang dia kehendak. Inilah bagi saya poin yang sangat penting dan merupakan inti daripada pelajaran kita yang panjang lebar telah kita pelajari. Bila kita berpegang pada nilai dan garis ini, insya Allah, saya katakan tadi, dimanapun kita berada, dalam keadaan apapun berada, siapapun kita sentiasa mengakui kelemahan diri, ketidakberdayaan diri, ketergantungan diri kepada Dia. Orang merasa perlukan Allah, perlukan bantuan, merasa tidak berdaya mewujudkan apa yang dia kehendaki. Mungkin mudah merasa begitu ketika ia susah, ketika ia sakit, ketika ia tertindas. Dalam keadaan tertindas, dalam keadaan susah, dalam keadaan sakit, tidak berdaya, lalu sedar sungguh bahwa dia tidak mampu buat apa-apa, bahwa dia tidak mampu mewujudkan apa yang dia kehendaki tanpa pertolongannya. Itu mudah, merasa begitu mudah. Tetapi belum tentu jika ia dalam keadaan senang, Allah bagi kekayaan, Allah bagi kesehatan, Allah bagi kedudukan, berjalan boleh laju, bercakap boleh lancar. Belum tentu.
dia merasa tidak berdaya mewujudkan apa yang dia kehendaki. Karena pasti akan berpikir, bagaimana mungkin saya tidak mendapatkan apa yang saya nak, sedangkan saya ada kuasa, sedangkan saya kaya, sedangkan saya sehat, sedangkan saya ada pengaruh. Dia sudah lupa, tidak lagi menggantungkan hidupnya Allah, ya Rabbul Alamin. Tapi dia sudah menyandarkan, menggantungkan harapannya kepada hartanya, kepada kekuasaannya, kepada kesehatannya. Bila kita belajar ilmu akidah lebih mendalam, sebenarnya orang ini dikhawatirkan sudah menyekutukan Tuhan. Sudah melakukan syirik kepada Allah. Betapa tidak. Dia tidak lagi menggantungkan, menyandarkan segala pada Allah, tapi bergantung pada kekayaannya, kesehatannya. Kan saya sehat, kan saya takkan buat macam itu, saya tak boleh. Coba. Kalau ucapan itu kita pahami secara mendalam, lalu kita nilai daripada aspek akidah, tauhid yang mukhlis, yang ikhlas. Apa itu dikatakan tauhid? Mengisahkan Allah dalam arti sebenarnya. Subhanallah. Jika yang berfikir begitu orang-orang kafir, kita tidak heran. Karena mereka kafir. Jika yang berfikir itu orang-orang non-muslim sebenarnya Kristian, kita tidak heran. Mereka dari awal orang musyrik. Tapi coba kalau pemikiran itu terlintas dalam hati seseorang yang setiap harinya mengucapkan La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walul hamdu wa ala kulli syai'in qadir la haula wala quwwata illa billah. Coba kalau pemikiran itu terlintas dalam pikiran orang yang mengucapkan kalimat tauhid yang semurni itu. Bukankah kontras antara yang dilafaz, yang diikrar, dengan yang diyakini? Ini, saya ulangi sekali, jika kita kaji dari aspek akidah tauhid yang murni, sesuatu yang sangat-sangat bahaya. Kalau kita pernah terlintas atau melakukan seperti itu, dalam bahasa mudahnya, kita telah meletakkan diri kita. Kita telah meletakkan akidah, mempertaruhkan akidah tauhid kita dalam kedudukan yang bahaya. Sebab itulah amat penting memahami kalimat yang akhir zaman ini dianggap tidak penting. Amat sangat penting memahami hakikat perkataan kalimat yang akhir zaman ini dianggap tidak penting oleh sesetengah orang Islam. Jadi kalimah yang kaitan dengan masyiatullah. Kalimah yang berkaitan dengan kehendak Allah, insya Allah, dan yang semakna dengannya. Teman sekalian, mari kita beri perhatian lebih. Kita tumpukan agar Allah buka hati kita. Allah beri kita kemampuan, kecerdasan, fikir untuk memahaminya. Dan juga kecerdasan akal untuk dapat menerimanya. Dahulu pernah kita pelajari panjang lebar, mungkin ada yang ingat. Kenapa saya kata, mudah-mudahan Allah beri kita kecerdasan fikir untuk memahaminya. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kecerdasan akal untuk dapat menerimanya. Karena antara fikir dan akal itu dua benda yang berbeza. Fikir dan akal itu dua benda yang berbeza.
Dua anugerah Allah yang punya dua peranan dan fungsi tugas yang berbeza juga. Walaupun kedua-duanya saling melengkapi antara satu dengan yang lain. Tidak boleh dipisahkan karena saling melengkapi. Itu panjang ceritanya. Kalau kita bicara tentang akal, fikir, akal, dan seterusnya. Dan dahulu, saya masih ingat, tak berapa tahun dahulu, kita telah bicara juga perbezaan antara dalam Quran, afala tatafakkarun, tidakkah kamu berfikir, afala ta'qilun, atasnya lagi, tidak kamu berakal, apa sekali, afala tatadakkarun, tidakkah kamu tadakkur. Mungkin kalimat itu biasa kita belajar Al-Quran, dan mungkin kita anggap samanya. Afala tatafakkarun, afala ta'qilun, afala tadakkarun. Mungkin kita fikir sama, tapi sama sekali tidak. Ketiga-tiga kalimat itu mempunyai makna yang tersendiri, boleh dibezakan, tapi tidak boleh dipisahkan, karena ketiga-tiga itu saling berkaitan antara satu dengan yang lain. Sebab itulah saya katakan, mari kita ikhlaskan niat dalam setiap belajar, memohon pada Allah agar Allah beri kita kekuatan berfikir dan kekuatan berakal. Kita teruskan bacaan ayatnya. Bacaan penjelasannya maksud saya. Jamaah sekalian, coba lihat dia punya notanya. Minggu lepas kita baca apa yang dikatakan oleh Imam An-Nawawi dalam surah Muslim, ya, berkaitan insya-Allah ini, itu telah kita baca. Dan juga apa yang disebutkan oleh Ibnu Katsir dalam tafsirnya. Coba di bawah kata Imam Nawawi itu ada qala Ibnu Katsir fi tafsirihi. Berkata Ibnu Katsir dan jamaah sekalian, di jamaah sekalian jadi kutipan saya tak bagi sumber. Bukan saya coba mencari banyak sumber lalu saya kutip dan jadikan saya satu itu. Jadi saya hanya mengutip saja, mengutip yang saya fikir inti daripada pemikiran mufasir tentang kalimat ini. Ibnu Katsir berkata dalam tafsirnya begini, saya bacakan ya, mungkin kalau tidak boleh baca bagi baris kalau notanya sudah di print ya. Hadza irsyadum minallahi li rasulihi salawatullahi wassalamuhu alaihi. Ini jadi ucapan insya Allah. Ini yang ucapan insya Allah merupakan irsyadun, bimbingan, tunjuk ajar, irsyad daripada Allah kepada Rasulnya, salawat dan salam atasnya, ilal adab, bimbingan Allah kepada Rasulnya terhadap adab seorang makhluk terhadap Allah penciptanya. Saya ulangi, dan ini penting sekali. Kalau kita dikatakan orang tidak beradab pada orang, itu pun kita tidak punya harga diri dalam pandangan manusia. Bagaimana jika kita dikatakan tidak beradab kepada Allah? Lalu apa nilai kita? Orang yang dianggap tidak beradab kepada sesama, itu pun nilainya jatuh. Apatah lagi jika kita ini tidak beradab kepada Allah. Lagi tadi nilainya.
Sebab itu Allah mengajarkan Nabi adab. Bagaimana beradab yang betul terhadap Allah sebagai pencipta. Satu di antaranya, agar Nabi dan umatnya memahami betul, meyakini betul, menyadari betul, kemudian mempraktikkan betul di dalam perbuatan rahasia, insya Allah itu. Apa maksudnya? Fima idza azama ala syai' liyaf'alahu fil mustaqbal. Jadi pada apa yang apabila seseorang hamba itu berazam untuk melakukan sesuatu pekerjaan atau apa saja tugasan pada masa hadapan, akan maknanya mustaqbal, ayarudda dzalika ila masyiatillahi azza wa jalla. Hendaklah ia mengembalikan semuanya kepada kehendak Allah. Ini adabnya. Apabila seseorang itu hendak melakukan apa-apa yang nak dibuat besar atau kecil pada di masa hadapan, jadi akan, saya akan, kita akan, hendaklah dikembalikan semua itu, disandarkan semua itu kepada masyiatullah. Alamul ghaib. Allah yang maha yang gaib. Jangan disandarkan kepada saya akan ada kuasa, saya akan masih sihat, banyak waktu, saya akan ada pengaruh. Bukan. Tapi itulah yang sering berlaku dalam sandarkan pada insya Allah, mana menyandarkan semua pada kehendak Allah. Berlaku atau tidaknya bukan pasal kita sehat atau sakit. Yang kita berjaya atau tidak bukan sebab kita ada kuasa atau tak ada kuasa. Kita nak buat, saya nak jumpa besok, okey, besok kita jumpa. Kita jumpa atau tidak bukan ditentukan oleh masa atau tak ada masa. Kita ada kereta atau tak ada kereta. Kita sihat atau sakit, bukan. Besok kita jadi jumpa dengan kawan yang kita janji itu atau tidak, 100% bergantung pada masyiatullah. Bagaimana itu? Katakanlah gini, okey, besok saya jumpa. Untuk memastikan jamaah sekalian, besok kita jumpa dengan kawan itu, kali besar. Untuk memastikan dia jumpa, banyak syarat yang kita perlu penuhi. Yang pertama, yang mau tidak mau, kita mesti memastikan diri kita bahawa kita masih hidup hingga besok petang. Betul? Syarat utama untuk kita memenuhi janji jumpa dengan kawan besok petang, syarat utama mau tidak mau, kita mesti memastikan dahulu yang hidup kita, umur kita hingga besok petang kita belum mati. Itu kan syarat utama. Sedang kuasa kah, sedang sehat kah, sedang rehat banyak, tak kita umur kita tak sampai besok, mana boleh kita sampai boleh jumpa. Masalahnya, adakah kita punya kuasa walaupun sedikit untuk memastikan yang umur kita masih ada hingga besok petang. Satu ini saja pun kita dah kata, ya tak mampulah. Nah, kalau tak mampu, kenapa tidak? Insya Allah. Kenapa kita menyatakan pasti mampu jumpa besok petang? Sebab kita sehat. Masya Allah. Nah, dan sudah kita tengok bagaimana angkuhnya kita. Oh iya, tak mampu. Kalau begitu bergantung Allah lah. Kalau Allah bagi umur, ya masih inilah. Kalau tidak, tidak. Itu pun baru satu syarat. Syarat kedua, malam nanti kita tidur katalah. Biasanya tidur. Untuk membolehkan kita jumpa kawan besok petang, karena itu yang kita nak buat. Walaupun umur kita ada, mana belum tiba ajal,
Malam nanti bila tidur, kita mesti memastikan, tak boleh tidak, kita wajib memastikan yang besok paginya kita boleh bangun. Ya, boleh. Sebab kalau tidur tak boleh bangun, tak bangun-bangun, tak jumpa juga. Pertanyaannya, ada kuasakah kita yang memastikan bila tidur kita boleh bangun? Bukan bangun itu pun bukan kehendak kita. Okey, kita mungkin ada kehendak untuk tidur, sebab itu kita baring, pejam mata, ada keinginan. Tapi coba, siapa yang betul-betul ingat pukul berapa tepatnya ia tidur? Tak ada. Tak ada. Tidak ada kan yang betul-betul ingat malam tadi pukul berapa betul-betul dia tidur. Oh, saya malam tadi pukul 10 tak ada, pukul 10 baru nak baring. Baru baring. Sana betul-betul kita pun tidak boleh menyengajakan. Lagi kita tidak boleh, tidak ada kemampuan untuk sengaja bangun. Bangun pun ada yang membangunkannya. Jadi Allah. Tengok, masyiatullah. Dah bangun. Bila bangun, belum tentu kita boleh jumpa kawan yang kita janji. Kita mesti memastikan mata kita nampak, telinga kita masih dengar, lutut masih boleh gerakkan. Ada kita kemampuan untuk pastikan semua itu? Tidak. Allah boleh tarik bila-bila masa. Pagi sihat, petang sakit, banyak. Malam hari mata nampak, pagi hari jadi kabur pening, ramai. Sebelum tidur ingatan macam-macam ilmu mantap otak, maklum bergelar profesor, doktor, profesor, doktor, engineer, kiai, haji, macam-macam gelarannya. Alim. Tapi bila Allah ambil, ma'iyadzubillah, bangun katalah. Jadi nyanyuk, banyak. Oh iya ya. Mana kena pastikan itu. Okeylah, Allah masih kendaki kita boleh, umur kita masih ada besok, kita boleh tidur dan boleh bangun, pada boleh sihat. Ada lagi untuk membolehkan kita jumpa orang, kita mesti pastikan orang yang kita nak temui itu ada di tempat yang kita sepakati. Ada di tempat. Kita mungkin ada di situ, tapi kalau kawan tu ada di situ, bukan kerja juga. Kita tak ada kemampuan untuk itu. Kita boleh memastikan jalan yang kita lalui mesti tak jam, tak ada berlaku apa-apa, tak direct dia memastikan berpuluh-puluh syarat yang perlu kita penuhi untuk mewujudkan keinginan kita esok petang jumpa kawan AD ini. Baru nak buat itu pun macam berpuluh syarat dan semua syarat itu di luar kemampuan kita mewujudkannya. Sebab itu insya Allah itu sangat penting. Bila kita faham sebab itu akan kita la hawla wala quwwata illa billah karena Allah. Berulang-ulang saya ingatkan diri saya, bila difahami betul zaman sekarang, tidak ada orang angkuh. Tidak ada orang merasa hebat. Sungguh pun ia mencari kejayaan yang paling tinggi sekalipun, tidak akan jadi orang sombong. Karena tahu, kejayaan yang hebat menurut dia, menurut orang lain itu, 100% dia yang menghendaki. Dia lemah. Sebab itu dia, insya Allah Allah kendaki. Wa ilam yasha' lam yakun. Jika Allah tak kendaki, berlaku. Sila tak jadi pun tidak putus asa. Tahu. Dia tidak punya apa-apa. Subhanallah. Inilah hakikat ubudiyah kita. Makna insya Allah yang seperti itu. Ya rasanya akhir zaman ini sudah kehilangan makna. Sehingga insya Allah ya seakan-akan hanya ya ucapan biasa lah, insya Allah. Macam tak ada makna. Sayang sekali ya. Wah ini ajaran agama yang ya sangat penting. Allah pun, saya pernah cakap, bahasa kita, Allah pun campur tangan. Ketika Nabi tak ucap insya
Allah nak lakukan sesuatu, bukan turun tangan, campur tangan, utus Jibril. Takkanlah sesuatu yang Allah campur tangan, Jibril pun turun pun benda yang kecil, tentu benda yang sangat besar. Yang akhir zaman dianggap perkara yang kecil karena sudah biasa. Bayangkan, Allah memandang benda ini besar. Jibril kata, benda ini besar. Nabi Muhammad mengajar kita, benda ini besar bagi umatku. Tiba-tiba kita hadir katalah, menganggap sepi. Coba. Apakah itu yang Allah maukan dari kita? Apakah itu yang Allah kan? Bila Allah kata benda ini besar, serius. Jibril kata benda ini besar dan amat penting dan serius. Nabi Muhammad pun betul. Ini benda yang sangat serius. Kamu kena ambil berat. Tiba-tiba kita menganggap, alah, biasa aja. Bukan kena. Yalah, insyaAllah lah. Apa kena? Umpama. Masya Allah. Coba kalau kita fikir setakat ini pun kita sudah, ya Allah, rupanya banyak kesalahan hamba-Mu di hadapan-Mu ya Tuhan dalam hidup. Hamba-Mu sering melupakan peranan-Mu. Hamba-Mu sering kali melupakan. Walaupun tidak sampai peringkat menafikan, sering melupakan. Baru tersentak ingat bahwa Allah itu punya kekuasaan yang mutlak terhadap dirinya bila segala-galanya yang dicarikan gagal, yang dimiliki hilang, yang dicari tak dapat, baru. Itu ya. Jadi Ibnu Katsir kata, kembalikan kepada Allah. Biltizamiha, yang penuh iltizam. Sebenarnya surah Kahfi ayat 23 24. Fala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan ila ayyashallah. Ya insyaallah. Alladzi ya'lamu makana wa ma yakun. Allah yang Maha mengetahui itu, Dia mengetahui apa yang telah berlaku dan apa yang sedang berlaku dan apa yang akan berlaku. Kita tak tahu. Yang telah berlaku, yang sedang berlaku pun masih samar. Dia tidak akan berlaku memang. Sementara Allah, yakni ya'lamu makana. Allah mengetahui apa yang telah berlaku. Sebab itu dalam Quran banyak kisah-kisah umat-umat dahulu, bahkan kisah Adam di surga. Allah ceritakan kepada kita, Allah tahulah. Wa ma yakunu, dan Allah mengetahui apa yang sedang berlaku. Yang sedang berlaku. Dia beritahu kepada kita. Dan juga apa yang akan berlaku. Tahu. Dan yaitu yang keempat. Yang Allah telah mengetahui apa yang telah berlaku. Ini mudah ya kita fahami ya. Semua faham. Yang kedua, Allah mengetahui sesuatu yang sedang berlaku. Yang betul-betul sekarang sudah berlaku ini. Tahu. Itu mudah kita faham. Yang ketiga, Allah Maha mengetahui apa yang akan berlaku. Benda belum berlaku, Allah dah tahu. Mudah ya kita memahami yang ini. Yang keempat ni mungkin agak susah sikit memahami. Wa ma lam yakun lau kana fakana yakunu. Coba lihat dalam tafsir itu Ibnu Katsir itu saya tuliskan itu. Wa ma lam yakun lau kana kaifa kana yakunu. Yang itu saja. Yang itu saja. Tolong bacakan. Mungkin ada ingin yang bacakan. Mulai pada wa malam yakun saja. Tolong bacakan. Yang hujung tu. Itu yang keempat. Ada? Sila tolong bacakan. Baca yang keempat tu, Ustaz. Wa ma lam yakun law kana yang hujung itu saja. yakun. Ya. Ya, saya katakan ilmu Allah ni jamaah sekalian mengetahui secara umum 4 perkara. Ilmu Allah, ilmu Muhammad yang secara umum berkaitan dengan 4 perkara. 1, Allah mengetahui makana. Itu nomor 1.
apa yang telah terjadi. Tahu, paham itu senang kita paham. Contohnya banyak. Kedua, wa ma yakunu. Allah Maha mengetahui apa yang sedang berlaku dan yang akan berlaku. 1 dan 2, 2 dan 3. Itu paham, itu mudah faham. Allah juga mengetahui apa yang sedang terjadi dan apa yang akan terjadi sebelum terjadi. Tahu dah. Ajal kita Allah dah tahu, nasib kita dapat Allah tahu, Allah sudah tahu siapa ahli neraka, siapa ahli surga kelak, sudah tahu. Nah, yang keempat ni agak susah sikit memahaminya, coba ikut hati-hati. Allah mengetahui malam yakun, sesuatu yang tidak pernah berlaku. Lam yakun itu tak pernah berlaku. Lawana, jikalau ia berlaku. Allah mengetahui sesuatu pernah terjadi, jikalau ianya terjadi, kaifa kana yakunu, bagaimana ia akan terjadi. Itu bila bahasa Melawinya kan lagi bingung kan. Lagi bingung. Bahasa Arabnya wa ma lam yakun lau kana kaifa kana yakun. Allah mengetahui apa yang tidak pernah terjadi. Jikalau sekiranya ia terjadi, bagaimana ia akan terjadi. Boleh difahami? Kalau boleh difahami, saya tidak perlu teruskan. Ada yang ingin menjelaskan mungkin? Tolong bagi saya idea. Macam mana maksudnya? Allah mengetahui apa yang tidak pernah terjadi. Jikalau ia terjadi, bagaimana ia terjadi? Jika ia terjadi. Ya, tolong. Hari kiamat. Tak, tolong jelaskan macam mana contoh. Saya rasa hari kiamat, macam mana hari kiamat berlaku? Hari yang berlaku. Itu masuk yang ketiga tadi. Allah mengetahui apa akan berlaku. Itu nombor 3. Yang keempat ni, Allah mengetahui apa yang tidak berlaku. Yang tidak berlaku, jika sekiranya ia berlaku, bagaimana ia akan berlaku? Macam mana penjelasannya agaknya? Okey, itu jawapan pertama. Boleh, tidak mengapa. Mungkin yang lain? Ya, kita relax saja. Saya rasa jelas tu. Kita relax santai. Kita berdialog. Ya, silakan. Saya rasa dah jelas tu. Allah tahu apa yang tidak pernah berlaku. Tetapi Allah tahu kalau perkara itu berlaku dan bagaimana dia akan berlaku. Jelas kan? Ya, itu. Ya, macam mana penjelasannya? Contohnya katalah yang mudah mungkin. Mana sesuatu yang tidak berlaku, tapi ada kemungkinan berlaku dan Allah tahu bagaimana ia akan berlaku. Walaupun dia tidak pernah berlaku. Yalah, itu ayat. Ya, itu statement dia memang begitu punya. Saya rasa jelas tu. Ya, apa agak? Ya, apa contohnya agaknya? Tolak bala. Okey, katalah begini ya, sabi contoh ya. Kata yang pertama tadi, Allah mengetahui apa yang telah berlaku. Contohnya Allah tahulah tok nenek moyang saya dahulu, saya tak tahu. Allah tahulah tu nasab saya, Allah tahulah cerita Adam, itu dah senang yang telah berlaku contohnya. Allah tahu apa yang sedang berlaku. Contoh sekarang ini Allah tahu berapa orang hamba-hamba sedang belajar di bilik ini, maksudnya. Apa yang kita lakukan sekarang ini, apa yang dilakukan oleh sebab ini, bagaimana itu mudah. Allah tahu apa yang akan berlaku. Nombor 3 tadi, itu mudah contohnya. Allah dah tahu siapa yang akan jadi cucu saya. Allah dah tahu apa yang akan jadi cicit saya nanti kahwin dengan orang mana.
berapa, berapa. Dia Allah dah tahu, senang. Itu contoh. Sekarang tu, apa agak contohnya? Supaya mudah difahami. Yang 4 tu, yakni Allah mengetahui apa yang tidak pernah berlaku. Bagaimana jika ia bagaimana ia berlaku. Bagaimana? Contohnya. Ya, tadi yang nak jawab tadi. Sila. Kalau Kas- apa kita berdoa sesuatu, lepas tu Allah tolak bala tu, tak menjadilah. Kalau kita doa perlindungan kan daripada bala, lepas tu benda tu tak berlaku pada kita, Allah tahulah benda tu kalau berlaku dia macam mana. Kita mohon pada Allah agar Allah tolak bala daripada kita. Ya, Dan Allah kabulkan. Sehingga bala itu ya, tak berlaku. tak Tak berlaku. betul. Tak berlaku. Dan Allah tahu bagaimana ia berlaku. Ya, lebih kurang macam tu. Bagaimana jika sebenarnya ia berlaku begitu. Lebih kurang begitu. Boleh. Okey. Boleh. Boleh. Ya, yang lain mungkin lagi satu. Saya rasa ini Sebelum saya berikan contohnya tu. Saya cuba Ustaz. Ya. Saya cuba satu contoh. Ya. Katalah sila. kambing bertelur tak pernah berlaku. Atau kucing beranakkan Okey. ayam tak berlaku. Okey. Kalau berlaku, Allah Okey. tahu kerana dia akan berlaku. Boleh macam tu Ustaz? Kambing bertelur, ayam, kucing beranak ayam. Tidak pernah berlaku. Betul? Kemudian Allah mengetahui apa yang tak pernah berlaku. Jika ia berlaku, bagaimana ia berlaku? Bagaimana ia berlaku, Allah tahulah. Allah tahu. Sebab Ya, okey. Okey, bolehlah begitu. Okey, sekarang Saya cuba Ustaz. ni. Ya, tidak apa-apa. Okey, sila siapa ni? Silakan. Adakah ini ada kena-mengena dengan kehendak kita dan kehendak Allah? Contohnya kita berkehendakkan untuk pergi sesuatu tempat, tetapi dengan kehendak Allah tidak diizinkan, jadi kita tak pergi. Allah Maha mengetahui kalau kita pergi juga mungkin sesuatu musibah akan menimpa kita. Sehingga Allah elakkan kita kerana Allah menyayangi kita. Lebih kurang. Kan? Ya kan? Ya. Semua mengikut peraturan. Yalah. Ya. Ya, peraturan Allah SWT. Ya. Itu lebih tepatnya, itu dikaitkan dengan contoh yang ketiga. Allah Maha tahu apa yang akan berlaku. Setakat itu saja. Nah, kata kita. Yang keempat ni lain. Benda itu memang tidak pernah berlaku. Tak pernah berlaku. Dan tak akan berlaku pun. Tapi Allah mengetahui benda yang tak pernah berlaku, tak akan berlaku. Jika berlaku, bagaimana ia akan berlaku. Bagaimana ia akan terjadi. Baik. Supaya kita punya contoh yang boleh diterima oleh semuanya, dan contoh itu pasti betul adanya, ya. Jamaah, mari lihat surah Al-Kahfi. Sebab kalau contoh Al-Quran betul dan pasti semua kita menerimanya. Bukan diberikan tadi tak betul ya, betul, tapi mungkin untuk contoh yang keempat ni tidak salah tapi kurang tepat. Mari kita lihat surah Al-Kahfi. Di dalam surah Al-Kahfi, ayat yang ke-74. 74. Ada ingin bacakan? Silakan.
Kafi 74. Sila. A'udzubillah minasyaitonirrajim. Saya baca Ustaz. Silakan. حتى إذا لقي غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. Masya Allah, tabarakallah. Coba baca betul-betul ya. Ini episod kedua dalam pembelajaran Musa kepada Khidir. Episod yang kedua. Fantolaqa, lalu kedua-duanya, yakni Musa dan Khidir bertolak. Senang aja, ini bertolak. Rangkat. Tolak, intolaqah, tolak. Tinggalkan tempat itu. Jalan. Setelah jauh berjalan, lama berjalan, hatta sehingga apabila laqiya kedua-duanya yakni Musa dan Khidir berjumpa, bertemu. Mu'i menjumpai gulaman, seorang kanak-kanak. Gulam itu mana merujuk kanak-kanak yang belum balik. Bila sebut gulam maknanya budak itu belum balik. Senanglah. Senang cerita. Umur berapa? Wallahu a'lam. Yang pasti ulama berbeza pada 7 tahun lah, 9 tahun lah. Sebab tidak boleh lah. Yang pasti belum balik. Itu aja. Gulaman. Faqatalahu, tanpa sebab tak ada apa-apa. Khidir pun pegang budak itu, bunuh dia. Qatalahu. Kita bunuh budak. Ingat, budak ini belum balik. Maknanya jiwanya masih suci. Okey, masih suci. Qala, melihat gurunya membunuh kanak-kanak yang belum balik, yang jiwanya masih suci ini. Qala, berkata Musa. Tasangkiyatan bighairi aqtal, adakah engkau guru membunuh nafsan akan kegiatan yang masih belum balik, bighairi nafsin, bukan kerana jiwa. Artinya apa? Kalau orang bunuh A, sebab A itu bunuh B, itu masuk akal lah, namanya sos. Kan? Kenapa orang itu bunuh A? Ya, karena dia bersalah membunuh B, maka hukum bunuh balik. Itu maknanya kisos. Ini tidak, apa budak itu tak salah pun. Jangankan bunuh kawannya, bunuh burung pun tidak. Lalu apa salah budak itu? Lagi pula dia belum balik. Masih suci. Jika sekiranya ia melakukan larangan Allah pun, direkodkan oleh Allah sebagai kejahatan. Tengok. Sehingga Musa bertanya itu karena pelik yang dilakukan oleh gurunya. Ini budak masih suci. Belum balik. Jangankan membunuh apa sajalah. Membunuh manusia pun, orang pun, karena dia belum direkodkan dosa. Ini tidak, bunuh orang tidak, bunuh binatang pun tidak. Mungkin sedang main-main, kau bunuh apa pasal? Kan pelik kan? Aneh. Sehingga Musa tak bertanya, Musa terpaksa ingkar, lupa akan janjinya yang dia tidak akan tanya. Tengok apa yang tak akan tanya. Laqad syai'an nukra. Nabi Musa bukan sekadar protes, bahkan Nabi Musa menuduh gurunya ini dengan tuduhan yang sangat berat. Laqad ji'ta, engkau wahai tuan guru, tuan syekh,
Tok Guru, laqad jita, sungguh engkau telah melakukan syai'an, sesuatu perbuatan nukron yang sangat mungkar. Wow. Bukan sekadar melanggar, tak tanya, hanya pertanyaannya pula dengan pertanyaan yang menyerang yang luar biasa dan tuduhan yang sangat berat kepada gurunya. Tuhan guru telah melakukan perbuatan yang sangat mungkar. Kalau Musa daripada apa Allah ajar pada Musa, logik. Jadi dari situ Musa yang tidak salah berdasarkan ilmu yang Allah berikan pada Nabi Musa. Tapi Khidir pun juga tidak boleh disalahkan. Karena Khidir melakukan itu pun atas ilmu Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sinilah rupanya manusia ini hanya diberi ilmu sedikit saja oleh Allah. Jadi dengan sedikit ini Allah beritahu dalam ayat ini, wala yuhituna bi syai'in min ilmihi. Sehingga ilmu yang sedikit ini bila melihat perbuatan Allah yang di luar kemampuan kita, kita pun pening, kita pun macam mana. Macam itulah maksudnya pengajaran dia. Macam mana itu pokok ini aku baca apa ni kenapa tak hidup? Namanya pokok buah mangga. Mangga itu harum manis, kenapa masam pula? Kenapa dia itu kaya raya, anak seorang, pandai semua tu, sehat walafiat. Jirannya pula miskin, anak sebelah sakit pula. Sepatutnya kenapa yang tak anak orang kaya itu yang sakit? Kalau anak yang lain sakit itu kan boleh berubat, mampu merawat, kan kaya. Ini yang Allah bagi sakit justru hamba yang miskin, anak ramai pula. Coba kalau kita lihat kehendak Allah kan kita bingung. Dengan ilmu yang sikit. Nak kata Allah adil, mustahil. Kata Allah adil, macam tak nampak keadilan dia. Itu bukan kerana Allah tak adil. Ilmu kita yang sedikit. Pahami kerja Allah. Ya, kita tak, Musa tidak salah kerana ilmu yang Allah berikan pada Musa setakat itu melihat dari yang Khidir pun tidak salah kerana perbuatan Khidir itu ikut arahan Allah juga. Tak apalah. Itu cerita lain itu. Yang ingin saya sampaikan sini, budak itu dibunuh. Ketika Musa peliklah dia menjelaskan. Penjelasnya lihat dalam ayat 80. Nah, ini dia. Nah, ini jawaban tadi. Ayat 80 Khidir jelaskan wa ammal gulamu, adapun kanak-kanak yang tempoh hari aku bunuh itu Musa, yang masih kanak-kanak belum balik jiwanya suci aku bunuh. Yang kamu protes itulah, yang engkau tuduh aku melakukan maksiat kemungkaran yang dahsyat itulah. Kamu tahu tak? Fakana abawahu mu'minaini. Maka adalah kedua ibu bapa budak itu, budak itu adalah mukminaini, dua orang mukmin. Allah tak kata dua orang yang beriman, tidak, mukmin. Bila mukmin itu mana orang yang imannya sudah mantap. Kalau hanya beriman katalah alladzina yu'minun atau alladzani yu'minani banyak. Keduanya alladzani, keduanya mukmin, yu'minani, yang beriman. Itu beriman tapi imannya belum mantap. Alladzina amanu, alladzina minun, orang beriman, imannya belum mantap. Boleh naik, boleh turun, boleh kuat, boleh lemah, boleh bertambah, boleh kurang. Tapi bila Allah kata mukminun, mukminaini, mukminun, orang merujuk pada orang-orang yang beriman yang iman sudah sangat-sangat mantap kepada keadilan Allah, kepada kebijaksanaan Allah. Tidak ada keraguan sedikit pun. Iman dah mana? Itu Musa, orang yang iman sudah mantap. Musa makin bingung. Kalaulah iman orang tua itu imannya mantap,
Kenapa anaknya kau bunuh sedangkan itu anak satunya? Berat sekali pasti dirasai ujian ini oleh orang tua itu. Lalu fakhoshina, Musa, kami khawatir. Khidir tak kata aku khawatir, kami. Itu menunjukkan bahwasanya perbuatan kita ini ada yang menyuruh. Sebab dia kata kami. Itu kehendak Allah tu. Kami khawatir. Tapi kekhawatiran disebabkan di sini. Ayurhikohuma tu'yanan wa kufra. Budak ini nanti, budak yang kami bunuh tempoh hari, bila besar nanti, 15, 20 tahun, 25 tahun, 30 tahun nanti, yurhikohuma. Rohako yurhiku itu mana asalnya memberatkan ya Mas kan? Kan ada budak sebelum balik namanya murahik. Murahik. Mumayyiz, mumorik, barulah balik kan. Jadi orang memberatkan. Akan melakukan perbuatan yang membebankan orang tuanya, yang memberatkan orang tuanya, apa ya? Tunan wa kufran. Kezaliman, kesesatan, dan kekufuran. Dengan ayat yang mudah, Musa, Allah Maha mengetahui budak ini bila besar nanti akan menjadi budak jahat, budak yang kufur. Mak bapaknya orang yang soleh. Bila budak itu nanti membesar jadi orang kafir, sedang mak bapaknya ini sangat menyayangi anaknya, anak ini akan menyebabkan mak bapaknya pun jadi kufur sama. Karena sayangnya kepada anaknya, apalagi anaknya itu ada kemampuan untuk memaksa orang tuanya. Anak akhirnya masuk neraka. Dewasalah. Mak bapak yang sekarang mukmin, nanti akan jadi kafir dan masuk neraka. Budak ini bila besar nanti masuk neraka. Sekarang kalau mati sekarang masuk surga lah kan masih bersih. Iman mak bapaknya pun selamat karena budaknya tidak, anaknya tidak sempat dewasa yang menyebabkan orang tuanya neraka. Fa'aradna ayyubdilahuma rabbuhuma khairan minhu wa zakatan wa aqraba rahmah. Lalu kami menghendaki, kami nak Tuhan keduanya, yakni Tuhan mak bapak yang mukmin itu menggantinya, memberi pengganti bagi keduanya anak yang khairan minhu, lebih baik daripada anak yang kita bunuh tempoh hari atas perintah Allah, yang aku bunuh tempoh hari atas perintah Allah, dan anak yang lebih dekat kasih sayang. Pertanyaannya, adakah kekufuran anak itu berlaku? Adakah kekufuran orang tua yang soleh itu berlaku? Pertanyaannya. Berlaku atau belum berlaku? Atau masih akan berlaku tapi tidak akan berlaku? Agak-agak. Boleh fahami atau tidak? Tidak Adalah berlaku. kekufuran anak itu berlaku atau akan berlaku tapi tak mungkin berlaku? Belum berlaku, Ustaz. Tidak berlaku kan? Ya, Tidak berlaku. Akan berlaku tapi tak mungkin berlaku. Betul? betul. Kedap surah Allah kata, kalau besar nanti akan jadi kafir. Kan begitu kan? Maknanya Ya. akan berlaku. Tapi tidak mungkin berlaku. Apa sebab tak mungkin berlaku? Tadi bunuh. Karena sudah mati masa kecil. Betul. Orang tua yang soleh pun, kan, adakah dia akan jadi orang kafir? Tak. Tidak akan. Jadi orang kafir? Tidak. Adakah akan jadi orang kafir? Tak. Mungkin atau tidak? Tidaklah sebab anak dia dah di... Mungkin kan? Mungkin. Tetapi tidak akan berlaku sebab yang menyebabkan kekufuran orang tua telah dihilangkan oleh Allah. Betul? Betul. Jadi Allah tahu. Ini yang saya katakan tadi. Allah tahu apa yang tidak mungkin berlaku. Yang tidak mungkin berlaku, Allah dah tahu. Jika ia berlaku akan seperti apa? Kalau kita tanya,
adakah orang itu tak akan berlaku lah, sebab macam mana berlaku, penyebabnya dah disekat awal-awal. Di sini kita tak boleh kata begini, ya Allah. Kata orang tua tadi, orang tua tak boleh kata begini, ya Allah, rasanya kami belum yakin. Kami tak yakin kalau anak saya ini bila besar jadi jahat, jadi kafir. Yang akan menyebabkan kami yang mukmin pun jadi kafir. Kami tak percaya sebelum ada bukti. Jadi kami mau, jangan engkau matikan masih kecil, biarkan besar. Biar besar. Betul ke tak betul, katalah. Katakanlah Allah layan betul permintaan orang tua. Okeylah, kalau itu aku biarkan. Sekali besar betul anak jadi kafir, mak bapak pun akan jadi kufur, dan masuk neraka. Apa yang bagaimana orang tua? Ada kalau tak jadilah bagi kecil lagi. Tengok. Allah dah memilihkan yang terbaik. Kita yakin saja. Dalam perkara ini kita kena yakin. Kita kena yakin. So ini tidak boleh dibuktikan. Maksudnya tidak boleh macam mana, bagaimana mungkin. Sebab kalau dibuktikan, hanya begini, biarkan anak itu, Allah tak matikan, tak bunuh masih kecil, besar jadi kafir, orang tuanya pun ikut kafir, dan pada itu nanti siapa yang rugi? Bukan Allah. Orang tua itu yang bisa akan-akan Allah kata, macam manalah kamu ni wahai hambaku. Aku ni sayang kamu. Dan aku mau kamu ni iman hingga mati. Bila kamu beriman hingga kamu mati, nanti aku dah sediakan buat kamu surga. Dan yang boleh membolehkan kamu terus masuk surga, aku hilangi perkara yang menyebabkan nanti kamu masuk neraka. Sesuatu yang akan menyebabkan kamu masuk neraka tu aku cegah awal-awal. Ya, ni anakmu kena aku matikan masa kecil. Sepatutnya dengan kematian anakmu itu kamu terima kasih kepada aku. Siapkan juga. Wahai macam manalah kamu nak, wahai hambaku yang kecil. Aku tahulah kamu ni bila besar jadi orang yang jahat. Sebab aku ni yang mencipta kamu. Aku mengetahui apa yang akan berlaku. Tapi aku tak mau benda itu berlaku pada diri kamu. Sebab itu aku matikan kamu masa kecil. Karena kamu mati masa kecil, masih suci. Kan? Masih suci, belum balik. Kamu terus masuk surga. Kenapa kamu sebagai terima kasih? Bukan malah, ya Allah, saya tak percaya. Kami nak hidup juga. Sekali bagi hidup pula jadi orang kafir dan masuk neraka. Coba siapa yang sebab itu Allah tahu benda yang mustahil akan berlaku, jika ia berlaku bagaimana. Dan itu semua Allah lakukan 100% pilihan Allah, bukan pilihan orang tuanya. Kita yakin kalau kita sekiranya lah, kita andaikan kita bertanya pada kedua ibu bapa yang soleh, wahai Tuan Haji dan Mak Haji yang soleh, yang mukmin, Tuan Haji ni punya anak seorang aja. Agak Tuan Haji nak anak yang mana, anak Tuan Haji ni mati masa kerja ke atau wajib menjadi orang soleh macam Pak Haji? Pasti dia akan bilang, oh saya mau anak saya membesar jadi orang soleh macam saya. Pasti itu pilihan Mak Haji dan Pak Haji tadi. Betul. Bahkan kalau disuruh pilih, Pak Haji pilih satu di antara dua. Anak Pak Haji ini mati dan besar nanti atau mati sekarang dan dibunuh orang. Lagilah berlompat-lompat dia. Waliyadzubillah, tolong janganlah anakku mati dibunuh orang. Itu yang dipilih oleh kita. Itu kemauan kita. Betul. Bahkan kemauan Mak Haji, Pak Haji tadi pun mesti begitu. Yang soleh tadi maksudnya Pak Haji ini mukmin dalam ayat ini ya. Gunakan bahasa Melayu aja. Mak Haji dan Pak Haji. Orang soleh pasti, saya tahu nak. Itu kehendak kita. Tapi masalahnya, adakah yang kita kehendaki itu kebaikan bagi kita yakin, kali kita yakini apa yang kita mahukan itu menurut ilmu yang sedikit yang pada diri kita itu membawa kebaikan buat kita. Itu keyakinan kita. Tapi Allah rupanya lebih menyayangi kita dan Allah lebih mengetahui apa yang terbaik bagi kita. Jadi Allah beritahu pada kita dengan ilmunya yang luas, wahai hambaku, yang baik bagi kamu ini bukan anakmu aku biarkan membesar. Tapi yang baik bagi kamu, yang boleh menyelamatkan kamu dari neraka itu, anak kamu aku matikan masa kecil.
kata Allah. Pertama, aku tahu bagaimana keadaan nanti bila besar. Tapi sehingga kekufuran kekufuran anak kamu tak pernah berlaku. Karena aku sudah halang daripada awal, kata Allah. Sehingga yang berlaku kepada kita, kebaikan yang berlaku kepada kita ini, berlaku ikut kehendak Allah. Bukan ikut kehendak kita. Kalau ikut kehendak Mak Haji, Pak Haji tadi, Masya Allah, mungkin kedua orang tuanya mati kafir, anaknya mati kafir. Dahsyat tak dahsyat kalau kita berhadapan dengan Allah. Nah, yang keempat inilah sebenarnya hendaklah kita pegangi betul dalam kehidupan. Bila kita tak mampu memahami apa yang Allah kehendaki berlaku kepada kita, jemaah sekalian, karena ilmu kita masih sedikit, pengajaran kita belum sekat mana, ayat-ayat Allah belum kita pelajari secara mendalam, hadis-hadis Nabi belum kita fahami secara terperinci, kita bingung. Jangan hanya karena kita belum memahami kebijaksanaan Allah, keadilan Allah, lalu kita merasa tidak diperlakukan adil oleh Allah. Jangan. Jangan merasa kita nanya dalam hidup, tak bertuah berbanding orang lain. Jangan. Jangan menuduh Allah berlaku zalim pada kita. Jangan. Allah pilihkan yang terbaik dan nak meyakinkan diri kita sehingga hati ini ridha dan hati ini lapang. Tidak mudah memang, betul tidak mudah. Lebih-lebih lagi jika hati kita, jika fikiran kita belum kita isi dengan kefahaman yang firman. Walhal inilah nanti akan memberi penilaian kepada diri kita. Kita ini dinilai oleh Allah sebagai hambanya yang patuh, yang tunduk, yang betul-betul ia kana budu, ia kana sain atau tidak itu dalam perkara-perkara seperti inilah yang sekalian. Dan perkara ini penilaian itu yang markahnya tinggi, yang markahnya tinggi. Sebab kalau tidak, tiap hari saya katakan, apalah artinya mulut kita kata subhanallah, subhanallah, masuci Allah, masuci Allah, masuci Allah, mulut kita. Tapi hati kita seringkali terlintas merasa Allah tidak berlaku adil. Kenapa saya? Kenapa saya? Apa kita fikir ucapan subhanallah dari mulut itu ada nilai di sisi Allah? Tidak, Allah tidak menilai apa yang keluar daripada mulut. Allah akan menilai apa yang kita yakini dalam hati kita. Sepatutnya yang keluar daripada mulut subhanallah, Allah Akbar itu adalah ekspresi yang daripada apa yang ada dalam hati. Bukan berbeza. Kalau berbeza, nanti yang menentukan pilihan Allah yang dalam hatinya. Dan itu banyak sekali ya penjelasan kita seperti itu. Bahkan minggu lepas mungkin ada yang ikut jamaah Jumat malam, kan kita pernah beri contoh bagaimana orang mati syahid, terbunuh di jalan Allah, berperang. Orang pun kata syahid, tidak dimandikan, dikafankan, dia akhirnya dicampak dalam neraka. Coba. Jadi rupanya Allah tidak menilai zahirnya. Tuh, apa yang dalam hati. Bukan mana yang zahir tak penting ya. Zahir penting juga. Niat penting, zahir penting, mesti sekata selari lah. Ini contoh yang mudah. Demikian ada contoh dalam kapal sebelumnya tuh. Cerita kapal yang dirusak. Macam juga lah kisah dia. Allah tahu. Apa yang tidak akan berlaku jika ia berlaku. Contoh, apa yang akan berlaku tapi tak mungkin berlaku, pemilik kapal akan kehilangan kapal yang dirampas. Itu kejadian yang akan, tapi tak mungkin berlaku. Kenapa tak mungkin berlaku? Kerana Allah sudah sekat dari awal. Ini kapalnya dirusak supaya nampak tak elok sehingga lanun tak minat. Jika Allah tidak perintah Khidir untuk merusakkan kapal, orang itu akan kehilangan kapal. Allah tak mau. Nelayan miskin mukmin mencari siang hal ini kehilangan kapalnya. Si miskin boleh jadi protes. Ya Allah, kami tak percaya. Kami tak percaya bahwa kapal kami akan dirampas selik lanun. Pecah. Katalah protes. Lalu Allah layan. Tak apalah kalau begitu. Belajarlah semula dan pakailah kapal yang elok-elok.
Baru berlayar tiba-tiba dirampas. Kalau rampas macam mana agak sikap si tadi. Mungkin ya Allah sekarang kami percaya karena betul rupanya. Takkan kita baru nak membenarkan kata Allah selepas Allah tunjuk depan mata dan setelah kesengsaraan menimpa kita. Lambat ya sekalian. Iman ini kaitannya kepada benda yang gaib. Kalau benda itu sudah ada depan mata, iman tidak lagi diperlukan. Sebab itu dalam Islam tidak ada kami beriman bahwasanya api itu panas. Bukan. Api tidak perlu tentang panasnya. Itu cukup difahami dengan akal. Iman itu kaitannya pada perkara yang gaib yang akal tak mungkin menurut analisa akal. Macam tak masuk dia akal lah. So fahamnya, tengok. Akhirnya apa yang berlaku kehendak apa yang berlaku? Kehendak Allah. Masya Allah. Kalau yang berlaku itu ikut mengikuti kehendak Pak Haji. Wih. Allah boleh saya menghendaki kehendak Pak Haji itu ditunaikan, tapi nanti madaratnya menimpa Pak Haji. Sedangkan Allah mahu menghendaki, menginginkan Pak Haji ini masuk surga. Tapi dia mesti menundukkan kehendaknya, patuh kepada kehendak Allah. Tapi kalau didegil, nak memenuhi juga kehendaknya, ya malah masuk neraka. Boleh difahami agak-agak? InsyaAllah. Mungkin ada yang ingin bagi komentar, silakan. Mungkin yang ingin menokok tambah, silakan. Ya, kalau ada yang ingin menokok tambah, saya pesan. Ini terbuka ya, ini usrah kita ini terbuka, bukan tertutup. Jadi ini apa namanya, bukan one way. Nah, usrah kita ini bukan one way, bukan jalan sehala. Boleh. Ini apa, highway. Boleh. Okay. Ustaz. Ini yang ingin bagi komentar atau bagi kata-kata. Ya silakan. Mengenai Nabi Hijr membunuh kanak-kanak itu tadi. Ya. Selain dari maksudnya pengajaran dia, selain dari kita mengetahui tentang ilmu Allah dan meyakininya, ada tidak pengajaran lain yang dapat kita pelajari dari kisah itu? Yang paling mudah, paling zahir, paling senang untuk difahami dan paling bermanfaat untuk dipegangi dan diamalkan ialah seringkali Allah menikmat kepada hamba yang disayangnya melalui musibah yang ditimpakannya. Seorang seringkali Allah memberikan nikmat kepada hamba yang dikasihinya di sebalik musibah yang dia timpakannya. Artinya rahmat itu datang ke hamba Allah yang dikasihi di sebalik musibah. Mukanya berupa musibah yang sangat menakutkan, yang hamba itu tak suka menerimanya, tapi di belakangnya itu rahmat yang besar sekali. Yang jika hamba itu cerdas memahaminya. Jika hamba itu dapat melihat musibah tadi menggendong dan mengangkut rahmat Allah yang banyak itu, pasti musibah itu dirasa kecil dan ringan. Bahkan akan bersyukur, terima kasih ya Allah, Engkau bagi musibah. Rupanya, tengok, kalau kita jadi pemilik kapal, katalah yang nelayan tadi kita, doa kita setiap kali pergi ke laut dan membawa penumpang, sama ada nelayan atau kapal itu kapal penumpang, kita tahu. Tapi namanya kapal penumpang lah, untuk angkut orang. Doa kita ingin selamat dalam perjalanan, ingin penumpang selamat, ingin semua penumpang jaga tata tertib, atau doa kita, ya Allah ya Tuhanku, pagi ini kami ingin berlayar mengangkut orang, ya Allah, tolong ya Allah kabulkan doa hamba-Mu, semua penumpang nanti mengamuk dalam kapal. Doa kita mana kayaknya?
ingin semua tenang kan? Coba, mana milik kapal berdoa pada Allah, mana kapal suka kapalnya dipecahkan penumpang? Tak ada. Dirusaknya dirusaknya kapal itu musibah bagi pemilik kapal, betul? Ya. Betul. Tetapi di sebalik musibah tadi, tengok rahmat. Pemilik kapal tidak kehilangan kapal. Sekarang bandingkan. Tidak kehilangan kapal, itu nikmat Allah kepada pemilik kapal. Dipecahkannya kapal di dinding sana sini, itu musibah bagi pemilik kapal. Sekarang jika pemilik kapal disuruh pilih, wahai hambaku, pilih satu di antara dua pagi ini. Kamu rusakkan dindingnya, dan besok kamu masih memilikinya, hanya saja kamu perlu memperbaikinya. Kapalmu akan tapi kamu kehilangan sama sekali, dan pilih satu di antara dua. Pilih yang mana? Pilih dipecahkan kan? Maknanya musibah itu kecil saja, dijentik saja. Begitulah. Ustaz, Kalau buat, ya. yang ini saya tak tahu, boleh tak kita lihat daripada orang kata perspektif lain, daripada rational thinking lah. Sekarang kita boleh sebut apa kita katakan perbuatan merosakkan sedikit kapal kecil itu sebagai strategi untuk mengelakkan dan mendapat kerugian lebih besar lah bila kapal kecil itu ditawan oleh kapal besar. Boleh kita lihat macam tu, Ustaz? Dia macam Terserah istilahnya. ya. Salah suaranya ini sekat-sekat. Ya, silakan. Ustaz tak, saya dengar, saya jelas tahu Ustaz. Enggak, suara Datin tersekat-sekat, hilang kejap. Oh, okey. Okey. Hilang. Ya, boleh. Sila. Okey. Kalau kita lihat daripada perspektif lain, mana sekarang kita ada istilah sebut strategi. Kita biar rugi sedikit untuk mengelakkan, kita memilih untuk rugi sedikit untuk mengelakkan rugi yang lebih besar. Jadi itu disebut strategi kerana kita ada pengetahuan perkara yang lebih merugikan akan berlaku kalau kita tidak ambil strategi yang ini. Jadi saya melihat perspektif daripada rational thinking lah. Boleh kita lihat, Ustaz? Boleh, Tidak salah. Hanya perbedaan istilah saja. Yang tidak istilahnya yakni, tak apalah, kita sabar dengan musibah yang kecil untuk mendapatkan nikmat yang lebih besar. Atau analogi, walaupun mungkin tak tepat sangat. Ada A, mengidap penyakit diabetik. Doktor kata, jari kaki awak ni luka ni. Oh ya doktor, luka. Ini kecil manis ni. Ayah. Pak doktor, tak ada ni. Macam mana cara menyembuhkannya? Ya, buanglah jari itu, doktor kata. Dibuang doktor. Ya, dibuanglah. Apa kata kalau tak buang? Kalau tak buang, nanti 2 bulan lagi kaki awak sebelah itu hilang. Sekarang pilih satu di antara dua. Awak sayang satu jari, tapi awak akan kehilangan sebatang kaki hingga ke atas. Atau untuk menyelamatkan kesihatan tubuh badan awak yang besar, awak rela kehilangan jari. Mengubah yang sedikit untuk melindungi yang banyak. Doktor potong aja lah, potong. Apakah jika doktor memotong dari kaki tadi dianggap zalim, itu kan bagi menyelamatkan yang, dan memang begitulah. Mesti dikorbankan dan korban itu sedikit untuk mendatangkan kepentingan yang banyak. Boleh dengan istilah itu, boleh. Tidak salah. Itu hanya perbezaan istilah saja untuk ya. Demikian juga tadilah. Yang itu urusan duniawi ya. Cantik contoh ni jam sekian. Bab kapal itu urusan duniawi. Bab dunia kan hanya hilang kapal. Musibahnya pun hanya kapal dipecah. Itu masalah, itu panggil musibah itu
dunya. Kecil. Sementara peristiwa dibunuh tadi anak ibu itu musibatuddin. Itu musibah agama, lebih berat tuh. Karena musibah agama yang dijaga pun agama dia. Orang tadi nikmat yang Allah berikan kepada pemilik kapal sementara yang anak itu sudah besar, kan lebih berat. Anak mati dibunuh orang dengan musibah berupa kapal dindingnya pecah orang. Tengok bandingannya jauh. Musibah dibunuhnya anak dibunuh itu berat. Kenapa? Karena yang nak dijaga, kepentingan dijaga oleh Allah bagi sangat besar. Apa dia? Bebas daripada neraka. Tengok. Bebas daripada, merdeka daripada neraka. Supaya itu berat ujiannya. Yang ini tadi apa? Yang ini hanya supaya jangan keinginan kapal lah. Kapal itu dunia aja. Kalau itu apa ujiannya ringan-ringan aja lah. Apa ringan? Pecahkan. Betul kata Nabi SAW. Sesungguhnya orang mukmin akan diuji oleh Allah sesuai dengan kadar keimanannya. Makin kuat imannya, makin besar yang Allah akan lindungi, maka makin besar dan berat ujiannya. Sebab itu orang paling jahnya para nabi. Mafhumnya, logiknya, tapi ini logik mafhum loya buruk lah. Ini mafhum loya buruk. Kalau tak nak diuji berat-berat, jangan punya iman kuat-kuat. Gila. Atau kalau tak nak sama sekali, jangan jadi orang mukmin. Orang non mukmin tak pernah diuji. Macam mana orang kafir tak pernah diuji? Sebab orang kafir terus diazab, bukan diuji. Ujian itu hanya istilah bagi orang yang beriman. Musibah yang menimpa orang mukmin namanya ujian, musibah yang menimpa orang kafir namanya azab. Jadi kalau imannya ringan, kecil, nipis, lemah, ujiannya pun nipis. Jadi mafhumnya, logiknya ikut loya buruk. Kalau tanya berat, jangan punya iman kuat-kuat, iman ngam-ngam aja deh. Ustaz, boleh tanya? Ya, silakan. Cakap pasal kapal ni teringat MH370, Ustaz. So musibah yang berlaku tu, macam mana nak nampakkan itu adalah rahmat tu? Sebab nak kata iman kuat, tak kuat. So macam mana tu, Ustaz? Yang pertama, ya nak bandingkan MS berapa tu? 350. 370. Ya. Oh, yang ditembak tu ya? Bukan, 370 yang hilang. Oh, yang terbang KL ke China. Beijing, ya. Ya. Oh, ya. Tak tahu yang sekarang di mana kuburnya tu ya. Ya. Yalah, nak menyamakan MH dengan kapal itu bagi saya bukan apple to apple lah. Nah, itu pertama. Kena begitu. Jawapannya banding biar betul. Bukan apple to apple. Pertama, MH itu tak samalah dengan kapal orang ini. Pemiliknya pun tak sama. Ya. Yang menjahanamkan pun tak sama. Bahkan yang merusakkan kapal itu kekasih Allah, perintah Allah. Dan tidak berdosa. Benar. Jadi bukan apple to apple, yang pasti begitulah. Jadi kalau itu melihatnya jangan dikaitkan dengan peristiwa kapal dalam surah Al-Kahfi itulah. Kaitannya dengan musibah biasa, itu saja. Musibah biasa. Jika ia menimpa orang mukmin yang baik, orang mukmin yang baik kalau sebab musibah itu kan menimpa musibah bagi ramai orang. Ya. Kan ada yang mukmin yang baik, ada mukmin yang leka, lu alpa, ada yang kafir, yang itu kan. Jadi daripada perspektif agama, orang-orang mukmin yang terlibat kasih ahli keluarga yang baik, yang patut Allah Maha mengetahuilah. Maka musibah, hilangnya keluarga, sehingga tak jumpa, itu namanya
Sama ada dua. Sama ada untuk kafarah atau ujian. Dipanggil raf'ud darajat, darjah. Jika ia menerima dengan lapang dada, maka darjah keluarga yang mukmin yang baik itu diangkat oleh Allah dengan musibah itu. Tidak perlu mencari sana-sana itu satu. Jika yang terlibat musibah itu kata ahli keluarga mukmin yang lalai, yang alfa, yang dosa dan lain sebagainya, dan sabar dengan musibah itu, maka musibah itu sebagai kafaratud dzunub, penghapus dosa-dosanya. Caranya sabarlah. Dan jika yang terlibat itu orang keluarga non-muslim, dan ramai kan yang muslim, itu namanya azab. Azab yang hanya DP di dunia saja. Itu dipanggil azab DP. Tahu DP? Down payment. Itu azab down payment saja, cashnya nanti. Jadi itu musibah biasa lah, musibah biasa. Seperti mana musibah macam-macam lah. Seperti mana musibah belanggonya MRT dahulu. Sehingga musibahnya banyak. Jadi kalau nak disamakan dengan kapal ini, ya bukan apple to apple lah. Boleh? Boleh dipahami ya insyaAllah ya. Jadi itulah pentingnya. Bila kita faham agama ni jemaah sekalian. Saya tadi mengatakan sesuatu yang sangat penting masyiatullah, memahami kehendak Allah. Dengan dalam ayat insya-Allah. Semua kaitannya dengan jika Allah menghendaki, jika Allah menghendaki. Masya'akana, yang apa yang pasti berlaku. Sesuatu yang akan berlaku pun akan berlaku. Jika tidak berlaku. Sadar pada saya pasal pandai, saya boleh buat, saya jangan itu sombong. Bahkan dari suku syariat orang lebih dalam itu dah masuk bentuk syirik itu. Itu di lapang, menghadap lapang. Jadi orang senang pun kita dekat dengan Allah, jadi orang susah pun dekat dengan Allah. Masa senang, kaya raya, naik jawab pun disayang oleh Allah. Saya jauh dengan Allah, saya miskin dan pun tersayang. Itu yang kita harapkan di dunia ini. Apapun yang berlaku kepada kita, tetap saja ia menjadi kendaraan bagi kita untuk terus berjalan makin Allah. Itu mustahak sekali. Lebih-lebih lagi minta maaf, saya cakap terus terang. Perjalanan kita menuju Allah sudah semakin hampir kepada destinasi. Betul kan? Betul. Perjalanan kita menuju Allah semakin hampir. Tolong itu kita sedari masing-masing, termasuk saya. Ini menurut hukum zahir lah, lainlah minta maaf, lainlah kalau kita baru 17 tahun, kan? 18 tahun. Nah, kita sudah 17, 18 terbalik. Jadi macam mana takkan kita masih merasa jauh. Masalahnya nanti bila kita makin dekat itu, adakah Allah benar-benar menerima kita dan benar roh dia? Itu yang kita fikir, bukan kita fikir yang lain-lain. Sebenarnya apa yang menimpa kita, yang kita alami, senang ke, susah, sakit ke, sehat ke, naik jawab, buang kerja, curi kenderaan. Jadikan kendaraan untuk kita lebih pelaju bergerak menuju destinasi. Itu sebenarnya patut beri keutamaan bagi kita saat-saat seperti sekarang ini. Minta maaf saya cakap terus terang untuk diri saya sendiri ya. Karena kita bukan 17, bukan 18. Kita bukan 16. Kita sebenarnya sudah 17 terbalik, 18 terbalik. Bayangkan kalau 19 terbalik. Coba kalau 19 terbalik masih fikir katalah. Oh ya Rasulullah, bila rasanya kita boleh pergi Helsinki lagi. Helsinki. Main kat Singapura, pergi Helsinki main kat Singapura. Apa bendanya lah mesti. Ya saya tak kata salah, tapi takkan macam itu masih ada dalam jadual dia. Masih dalam
Ya, minta maaf saya cakap terus terang apa adanya karena memang bab agama kena terus terang ya. Mudah-mudahanlah ia menjedarkan diri saya dan kita dapat beramal manfaat kita semua. Yang benar pada Allah, yang silap kelemahan saya sendiri. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu was solihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.